Ndi ahansi niinyenda collabo ya gospel. Iza iza kunuya omu maisho twakureeba. Reka nkwebembere twena tuteeke amaju kugira Okay, okay. Akimukore ki? Akimuhereze? Collabo. Niinyenda collabo ya gospel. Rwanda, Kuba nobareebera hariya za Tanzania, n'amahanga agatwetoreire. Mubari munonga. Nje kantambuze akazina nkatwara ow'omweshongozi w'eby'ediini Eunice Omwigarire nawe nabanza atuhemu akapera. Okay, Eunice Omwigarire. Haza abarongo ba Eunice nyowe nyeyiireho kubakurasa. Kare we start. Owaaye rukundo ya Yesu. Kyangye obu yankunzire. Nyowe ninyo. Okay, mwebare munonga. Amaziina n'omwigarire kandi Ray-G nituza kuhagira nk'oku tutwire nitukora. Mwebare munonga bloggers, tiktokers. Webare Kachaina. Kachaina nkaheruka nanda kuba Sarongo hati yahendera nanda kuba ishe wa Kiiza. Already ndi Sarongo kwonka nyenda kubakurasa abarongo abo. Ok nyowe ekinkwenda kushaba nka nashabireho manager Josh nkamushabaho collabo ya gospel so nibagira ngu ahokushanga omukama niho okumuramiza tikwo Ray G sebo ndi ahansi niinyenda collabo ya gospel. Iza iza kunuya omu maisho twakureeba. Reka nkwebembere twena tuteeke amaju kugira Okay, okay. Akimukore ki? Akimuhereze? Collabo. Niinyenda collabo ya gospel. Katuhurikize. Ba manager bakihurira bakihurira amazima two management wa bakihurira Kare. nagira ngu nagimuha ninga yagimpa is going to be up to management. Kwonka hati kangambire omu igare iyo yaatagikuhaire ebi ebi yaanagamba aha Queen waaza omu ba instrumental omu ba mixing egyo yenyine neeba eri collabo. Hati wakikora eki arakore Josh na Katsi bakwate gye. Kare. Eh, Okay. Of course, omweshongozi agarukaho naruga omu kampu ya Ray-G.